Nag-play man ka mo. Kinsa ka play nimo? Yunes. Eunice? Og si Sipi. Kinsa pa? Si Frank. Kaya pa, nako-istorya nimo ba? Og si Sasa. Kaila ka sa mama ni Eunice? Ang buto. Wala. Wala. Si mama ni Sasa? Ay, si mama o papa ni Sasa, kaila ka? Kinsa? Yes. Ay, mama ni Azi, kinsa? Kinsa? Usga. Papa ni Azi, kinsa? Kuya John Boys. Si mama ni Sipi? Ate Grants. Papa ni Sipi? Leandro. Ni Jeep, papa ni Jeep. Kuya Nelson. Kaila lagi ka? Yeah, papa ni Ani. Ay, saba lang yun na. Kinsa pa? Kinsa pa ka Isa play pala nimo yan dito? dito. Naapa usa ka bata imo nalimtan. Si Yanis og si Fra og Azi og Nay isa ka bibi ug usa ka kuya. Kinsa? Napatoy girl mo. Oh, kato usa ka girl. Kasa nga na to. Sipi og si Azi. Girl man. Sipi. Napa usa ka kuya. Katong Azi. magdala og daghan toys. Sutuan. Si Kuya Malakay, dingali. Oh. Di, Kasi kinsa mama, Kinsa mama ni Kuya Malakay? Ay ko ang di ay si Azi di ay. Dili. Kinsa mama ni Kuya Malakay? Si Aifa. Ate ay ba? Papa ni Malakay? Kaila ka wala? Wala di ay. Kinsa pa ilain? Wala na Kasi kami. may laing bata dito. Si Sela di ay. Sila. Kinsa sila? Isa anak si Sela. Lambot lang. Wa ka kaila ni Sela? Ano sa lad to eh? Anak ni Ate Sheila. Oo, katong anak sa Igsoon.